haike khwna sar debit murasing Meghalaya yakarei Guwahati o sogwi sinai a jaga bo dimasa house o stay khlainai khwna hai hinai bo post khlaikya hake sar debit murasing no notice ni kwbangma indigenous hake st tongnai rok support khlaikya hake chung bini Facebook ni bisingtui post khlaimani bisingo chung sawi mangka hake Tripura ni 1G news local news rok belaikeno sar debit murasing ni bage hamia salai tongayo ta comment bo ekdom hamia norok o jaga nugui mano hake je jaga wa amte hai Tiprasa ni bage hamia Tiprasa ni bage hamia ka comment khlaija a jaga tongi meya ang amte comment ma khayo hasi jasapanang thung hake chini Tiprasa ni bage borok ekdom 1% panche nugya hasi kaham samani Tiprasa ni bagei bo hamkrai ni bagei delio pedeliatra thangi tongmani te bo jora o video rok hindi rok bai kok sawoi bo Tiprasa rong ne hamkrai ni bagei amte hamke samung khlai tongo te je illegal bangladeshi rong no hornai hai ira hini samani borok okok no bujiwei borok khanang jagei borok tabuk Tiprasa na hamia ka saja comment ongo tai sar debit murasing no hamia ka sajak tomani bagei male a jaga no sijagi tongo je amte haike sar debit murasing no hamia ka sanai tai borok khanang jangnai o jaga to borok no hamia saya direct o jaga illegal immigrant ong no sawa haike borok to ni bagi khanang jagi tong o jaga o haike amte haike no chung kwbangma news o bongni news o video amte haike hamia khlai sar debit murasing ni bagi Tiprasa rong ni bagi te comment ogo ekdom ulta pulta ka history sajak borok chini raja no raja mani ya borok bongni wanjui bo songrok che raja ungjak o jaga wa agiwo borok so o jaga rongni hani busa rok nei sawi tongbai ke haike Tiprasa rok o jaga jotono saimano Tiprasa rok sa hani busa hapung hataya tongi tongnai huk khlai sanai borok to kheto amchai tui nodi o tongi tongnai rok se kochogoi tongnai rok haike borok bo jaga ne o jaga ne hani busa borok pura plan ni se haike hapung hataya borok jibono tongya hasi haike omono sanani kok hingga ka o jaga baksa boksu Tiprasa rok sar debit murasing no hamia hani sai tongnai a borok rok ni tei se o video ma khamen hasi haike a borok rok nu o ante haike salai tonglai mani Tiprasa rok no जरूर हमारा जो मकसद Tiprasa को खुला हवा में सांस लेने का और आज़ादी से जीने का मकसद एक दिन जरूर पूरा होगा। धन्यवाद। जैसे हम लोग आगे बढ़ता गया और भी भाई लोग हमारा साथ जुड़ने के लिए आ गया और भी आगे आ गए तो भाई लोगों का नाम पूछते जो लोग हमारा प्रेजेंट मार्केट में करते हैं नहीं का तो ये लोग गोंडा पीछे से आए हैं तो वन ऑफ द मोस्ट जो त्रिपुरा का सबसे जो Tiprasa लोगों का सबसे जो अंदर का जगह है जहाँ पे गोंडा पीछे यानी कि डुम्बुर लेक फेमस डुम्बुर लेक है वहाँ से ये लोग आए हैं। तो भाई आपका नाम क्या है? राकेश रियांग और रंजीत त्रिपुरा संजय जर्मा। तो ये लोग आए हैं और भी लोग आगे जुड़ते जाएंगे तो ठीक है हम लोग धीरे धीरे आगे बढ़ते जाएंगे और फायरिंग हद तक जाने का हम लोग जरूर प्रयास करेंगे। haike norok amte hai Tiprasa na tom sana muchung o je kwbangma wanjui bosongni news channel lok sar debit murasing ni bagi Tiprasa ni bagi hamia ka sai tongmani a comment o Tiprasa rong ni bagi o hani bosaya borok sultai refugee Myanmar haina hai ira hini sawi tongo haike amarong norok tom sana muchung joro jole amarong no khnaboi o je baksa boksu Tiprasa rok Tiprasa no hamia sai tongnai rok bongni thike tamo tuija haise borok chaga konfano dofani baga wan chuma krida tini kwbangma chini Tripura ni je mantai sokta rok sanma jaga sar debit murasing no Meghalaya ni indigenous bongni a jaga ni ST rok jungno logiri tongo Assam ni indigenous bongni a jaga ni ST rok jungno logiri tongo haike Tiprasa che logiri haisi haike amorong no tam sanmo chung nor comment bising tike sahari manu haike tini Tipra motha ni leaders rok bubagra te Saronjit te kwbangma dal bidal leaders rok tini BJP ni All India ni President JP Nada bai malai laikha hai hini Saronjit tini bini Facebook o post khlai saka o je malai mung panda no tini te kaisa post khlai samani bo tini ILP haike inner line permit no tui Tripura o 1993 o ATTF chukti haike agreement khaimani yagulo ajaga o tongo haike amono chalu khlai ren bagai bo tini Home Minister Amit Shah no bo koktun blai yafarka hai hinai bo Facebook o post khlai khe saka tai bo
memorandum ya permane amro bo post khlaye bo phunuka hake naro o Tiprasa baksa buksu Tiprasa je amte hai movement khlai tongmani manya fano at least boro movement to khlai mamang na tongi tongle hake amono tui ko khame hame sana amro no tam sana muchung hake te en wan je bo somro khoroksa khorokne ya kwbang mano 99% no boro khame hame ka samani amro no ko boro kunfano no sunukja ya ha amro no tam sana muchung comment bising teki sahade hake video na sajak like di te share khlai di hambai khulumka